Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Fani Maki. Kali ini saya akan share resep CSR dari Dr. Zaidul Akbar. Minuman untuk batuk dan flu cocok untuk semua usia. Nah, yang baru melihat video ini bisa kalian subscribe dulu, like dan komen. Selamat menonton. Caranya gampang banget teman-teman. Jadi untuk ikhtiar sakit batuk dan flu itu di sini dari buku resep Dr. Zaidul Akbar itu bahannya ada jahe 7 cm dan kayu manis 5 cm. Nah, kalian kira-kira sendiri ya. Jadi ini semua bahan itu dimasukkan, setelah itu tuang air panas ya, air mendidih tuang ke dalam gelas. Nah, setelah itu bisa kalian tutup agar semua zat-zat yang ada dalam bahan tersebut bisa keluar secara maksimal. Nah, kalau sudah hangat-hangat kuku, kalian bisa tambahkan madu secukupnya. Jadi jangan saat panas ya. Jadi kalau sudah hangat baru kalian tambahkan madu. Akhir-akhir ini tenggorokan aku itu kayak ngerasa gatel dan batuk, teman-teman. Nah, suami aku juga, anak aku juga. Jadi aku ikhtiar pakai minum herbal seperti ini ya, secara alami. Jadi tidak obat dulu, kita buat minuman herbal seperti ini. Nah, semoga video ini bermanfaat. Yang sedang sakit flu dan batuk, coba deh kalian buat minuman ini. Rutin ya, rutin minum ini di pagi dan sore hari sebelum tidur. Semoga yang sedang mempunyai penyakit flu dan batuk saat ini segera sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I look at you and it's easy to see you are the someone I've been trying to